Alors voici ces deux lampes solaires, projecteurs, qui fonctionnent vraiment très très bien. C'est vraiment un plaisir de présenter ce genre de produit car j'en ai déjà essayé et ces projecteurs-là sont d'une efficacité vraiment très très bien. Alors remarquez le nombre de LED qu'il y a ici, c'est incroyable. Alors ils sont petits, hein. Ils mesurent ici 11,5 sur en hauteur 5 cm. Oui, c'est ça, 5 cm à peu près. Grande surface de panneaux solaires avec une possibilité donc de modifier l'inclinaison, de pouvoir les visser sur quelque chose. Ici, il y a un équipement cheville et vis livré par le vendeur et la possibilité autrement de les fixer dans le sol avec ces rallonges, hop et hop. Voilà, très pratique. Est-ce qu'on peut fixer ça directement? Oui, on peut se passer de la rallonge en fixant directement ça, la pointe. Alors, c'est livré avec un mode d'emploi qui n'est pas tellement utile, dont une partie en français. Ça a le mérite d'exister. Alors, qui indique que, bon, c'est en blanc chaud, hein, donc couleur chaude. En appuyant, il y a un bouton ici. Je vais couvrir le panneau solaire. Tiens, je vais mettre ça. En appuyant une fois, on a une luminosité minimale. Une deuxième fois, standard, plus forte. Et une troisième fois, luminosité maximale. Et en appuyant une autre fois, une quatrième fois, donc ça éteint l'appareil. J'en ai essayé un cette nuit. Eh bien, il a éclairé toute la nuit. Ce sont encore une fois de bons petits projecteurs que je recommande chaudement, chaudement, chaudement. Ja, der Akku-Solarstrahler kommt daher mit einer Spitze. Ich drehe die mal wieder ab hier. So, zack. Einem Röhrchen. Zack. Das kann man dazwischen notfalls setzen. Man kann es jetzt ja auch direkt in die Erde so reinsetzen. Das Ganze wird nur kürzer, aber ich empfehle halt immer, das dazwischen zu setzen. Dann kann man doch besser die Wege beleuchten. Ja, ein- und ausgeschaltet wird es ganz einfach hier auf der Rückseite. Man sieht es schon, es leuchtet, warm, weich. Wenn ich jetzt noch schalte, dann kann ich es noch ein bisschen heller machen. Ganz hell, etc. Das Ganze funktioniert natürlich jetzt nur bei Dunkelheit. Wenn jetzt die Sonne scheint oder so, dann schaltet sich das Licht automatisch wieder ab. Auf der Oberfläche ist eine Schutzfolie. Ganz wichtig, abnehmen, gleich wenn man das montiert, weil sonst frisst sich die Folie auf die Solarzellen drauf und das sieht einfach nicht mehr schön aus. Jawohl, das war's schon soweit ganz gut dazu. Was ich recht gut finde, muss ich ganz ehrlich sagen, also man kann die natürlich auch ausschalten, wenn man die nicht braucht, sollte man auf jeden Fall auch. Aber man kann das Ganze hier natürlich auch an die Wand montieren. Hierzu dann einfach hier diese Schrauben lösen. Hier, das geht ganz einfach. Hiermit kann man das auch ein bisschen fest und lose drehen, sage ich mal. Hier die Schraube lösen und dann, wenn man die Schraube gelöst hat, dann kann man das Ganze herausziehen auch. Ich zeige das mal, ich will das jetzt nicht zeigen, das geht ein bisschen tricky wieder zu. Auf jeden Fall kann man dann die Befestigung erstmal an die Wand randübeln. Mit beigelegten Schrauben und Dübel, die sind auch okay, kann man nicht sagen. Wenn man eine feste Wand hat, dann funktioniert das. Ansonsten an Holz ranschrauben, mit den Schrauben direkt hier ran und das Ganze als Beleuchtung für herab benutzen. Estas son las luces, vienen con este extensor para clavarlo o con los agujeros y los tacos para ponerlo en una pared o en un muro, taladrando y poniéndolo con los tornillos. Se gira aquí así y para encenderlo solamente se enciende cuando es de noche, entonces
Si tapas el panel, le clicas aquí en el botón y se enciende. Tiene 3 brillos, 3 modos de brillo. Ahí está apagado. Y ya está. Le quitas el protector, lo clavas donde quieras, se carga solo y listo.